dol, magbisbis ta dol kay purting inita dol. Atong bisbisan ang atong mga seedlings kay ato gining alagaan kay sakto ni sardining. Ani, ta kani? Ni, mo ni bayabas, no. Kahoy nga mubunga ug makaon sa tao, bayabas. Nga kani, ta kani, mo ni kapayas. Ang bunga makaon sa tao. At dari dol, mo ni nangka, fruit trees. Ang bunga makaon sa mga tao. Mo nang mutanom tag mga kahoy nga bumuga ug makaon sa klase-klaseng mananap ug ang bunga makaon sa tao. Kani, ta kani, mo ni sangkis. Oh. Sangkis idol. Ubay-ubay ni dol. Nga ato gimbisbisan. Oh. Oh. Kani, tugas. Tugas. Nangka. Oh. Nangka ni, mo ni fruit trees. Ang bunga ni tamis kayo. Nya ato ning itanom sa mga yuta nga timberland idol. Kay atong tirada nga mananom kitag mga kahoy nga mubunga og makaon sa klase-klaseng hayop ug mananap ug butanom usab kita og mga kahoy nga bunga ug makaon sa tao. No. Kare kamansi. Kahoy nga mubunga ug makaon sa tao. Dako ni nga kahoy idol. Nindot ni kay dako ni nga kahoy. Makatabang ni nato sa environment idol. Kay ang bunga ni makaon sa klase-klaseng hayop ug mananap ug makaon sa tao. Nya ato tirada ron magsigil lang gitag pamisbis kay purting inita idol sa panahon. Kinahanglan ato ni siyang alagaan dire kay abot na sa area sila na lay bahala dito idol. Abot na ni sa area dito, to na ning itanom sa yuta nga timberland. Adton ni siya. Ready na ni para planting idol. Okay idol. Idol, ta kani mao ni sangil, giant tree. Ang bunga ni makaon og mapadibaan sa klase-klaseng hayop ug mananap diri sa kabukiran. Mao ni gitawag idol og protection. Protection ni sa ato ang kalibutan. Dagko na kini, muhatag ni siya og gabon sa kabuntagon, produce ni kabugnaw sa tong kalibutan. Kitang tanan makatilaw makabil ini. Sangil, giant tree nya atong bisbisan. Rayta sa babodol. Kay atong tirada ron idol, magsige lang kita bisbis idol. Sita. Oh, kani. Oh. Kakao. Fruit trees, ang bunga makaon sa tao. Oh, sangil. Oh. Kare magtalisay. Ni mga kani himsog og tambo kayo nya kare lumboy. Lumboy dol ato gining bisbisan idol. Mo ni nakanindot aning lumboy idol kay usa ni ka giant tree. No, nya ang bunga ni makaon sa klase-klaseng hayop ug mananap ug makaon sa tao. Nya usa idol dako kay ni nga kahoy. Giant tree ni. Dako na ni. Hatag ni nato mga kabon sa kabuntagon ug produce ni kabugnaw sa tong kalibutan. Kitang tanan makatilog makaabil ni idol. Nya adto tani itanom sa yuta nga timberland. Kay ang yuta nga timberland is a public land. Reserved for Paris mga idol. Save the Mother Earth mga idol.